Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, yog tias leej twg los pom kuv qhov YouTube channel no ces pab nyem like thiab subscribe pub rau kuv thiab. Yog hais tias leej twg ho los comment xwb es ho tsis tau nyem subscribe pub rau kuv no los thov pab nyem subscribe pub rau kuv thiab, es kuv yuav ua sawv daws tsaug ntau ntau. Ntawm no ces yog kuv thiab kuv tus txiv mus koom ib lub ntees uas yog ib tug tub Hmoob Lauj los yog ib tug txiv ntxawm Hmoob Lauj uas coj lwm lub nroog los tham hauv peb lub nroog na. Tau kuv hais li ntawd los vim kuv tsis paub tseeb thiab kuv tsis tau nug tseeb tseeb hais tias xyov nws lawm tub los yog tias nws lawm txiv ntxawm lawm na. Vim tias nws kuj tsis nyob hauv peb lub nroog ces peb kuj tsis tau sib khiav kuj tsis sib paub zoo thiab. Nws nyob rau lwm lub nroog, nws xiam lwm lub nroog ces coj nws los tham hauv peb lub nroog xwb. Ces nws kuj tsis tau laus thiab os, nws kuj muaj li 50 tawm xyoo tej xwb, tiam sis nws muaj mob ces nws thiaj li xiam os. Lawv peb neeg nyob ces txawm peb hluas npaum twg los yog tias thaum twg kab mob los txog leej twg lawm ces yog tias peb yeej ces peb thiaj tau tib neeg nyob, ho yog tias kab mob yeej ces peb yeej tau tso lub ntiaj teb tseg xwb, ces yog ib qho tu siab tshaj plaws li na. Txoj kev es muaj mob muaj nkeeg ces yeej tsis muaj twg xav hnov, tsis muaj twg xav tau kiag nkaus li li os. Ntawm no ces yog nws cov me tub me nyuam thiab nws poj niam me nyuam thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws tej duab thiab sawv daws tuaj koom nws lub ntees rau zaum no na. Lub tsev txias no ces loj loj kawg li os, txhua zaus mas kuv kuj pom tau tias kuj muaj neeg thiab, tiam sis zaum no zoo nkaus tsis tshua muaj neeg thiab, vim hais tias nws kuj tsis yog nyob hauv lub nroog no thiab ces kuj tsis tshua muaj tib neeg paub nws thiab. Ces cov tuaj no ces yog tib co Hmoob Lauj yog cov ntau xwb, cov lwm xeem ces muab hais kiag tias yeej tsis muaj los yog li na. Ces vim hais tias nws nyob rau lwm lub nroog xwb ces yeej tsis muaj neeg paub nws li. Cov paub nws ces tsuas cov kwv tij Hmoob Lauj nkaus xwb, vim tias tos coj nws los tham hauv lub nroog no los vim tias kwv tij nyob tag hauv lub nroog no lawm, ces thiaj coj nws tham hauv lub nroog no na. Ces ntawm no yog cov khoom txov ncauj xws li tej qhob noom los, tej ncuav qab zib los, tej txiv hmab txiv ntoo los, tej khoom txov ncauj uas tib neeg tuaj nyob. Es yog tias sawv daws ho tsaug tsaug zog los yog tias laj laj nyob tej ces thiaj tau nqa los noj txov ncauj kom txhob tsaug zog tej ntawd es sawv daws sib pab nyob, vim tias peb neeg nyob ces tej kev no leej twg los yeej tsis xav tau na, tiam sis sawv daws tuaj sib pab nyob sib pab pauv zog na. Ces ntawm no yog hoob ua noj los yog tias hoob kitchen, ces kuv thiaj li mus hauv no ces kuv thiaj mus nug cov niam tsev los yog tias cov nyab los hais tias, cov nyab, nej puas muaj dab tsi ua? Yog nej muaj no ces kuv pab nej os. Ces lawv kuj hais tias, au, tsis tau muaj dab tsi ua, yog tias thaum twg muaj peb mam li hais koj no ces kuv thiaj li rov qab tawm mus lawm. Ces kuv tawm mus ces kuv kuj cia li mus zaum pem cov rooj pem no thiab xwb, ces kuv kuj tsis tau los pab lawv thiab. Ces ua li hais ntawd, peb neeg nyob ces yeej tsis muaj twg xav tau kab mob kev nkeeg li na. Lawv txog leej twg leej twg thiaj paub os. Txoj kev no mas mob siab thiab tu siab tshaj plaws li os. Ntawm no ces yog lawv twb tshuab qeej tu siav tag es lawv twb muab nws nqa mus tso pem no lawm os. Saib li no mas kuv hais rau nej tias yog tsis yog yus, yus saib no xwb mas tsis luaj twg, tiam sis yog yus thiab yog tsev neeg kiag ntawd mas lub siab dua rhe thiab mob lub siab thiab lub kua muag mas nim ntws sis laub sis lug, lub me siab mas nim mob ntsim txhi. Tus neeg yus hlub thiab tus neeg yus tshua, ua cas tib pliag nws niam pw qi muag nti es nws niam tsis hnov lub ntiaj teb es yus txawm hu yus txawm quaj npaum cas los nws niam tsis hnov mas mob siab tshaj plaws li lawm. Ua cas peb neeg nyob es nim muaj yug muaj ploj, yog ib qho tu siab tshaj plaws li os. Xav kom peb txhob muaj ploj, ua cas lub ntuj no es nim txawj tsim tib neeg los zoo li no, es yog qhov tu siab tshaj plaws li os. Es kuv lam muab thaij thaij li no xwb. Cov nyob teb chaws Amelikas ces kuv yuav tsis hais txog, tiam sis kuv yuav thaij me ntsis li no rau cov sab nraud kom nej paub hais tias teb chaws Amelikas ces peb ua ntees li no. Peb ntees ces peb tsis ua ntees li nyob yav ntuj qub qab es yuav ua kiag hauv yus lub tsev es siav tu nrho ces yuav ua kiag tam sim ntawd. Teb chaws Amelikas ces siav tu nrho ces hu tas nplooj tuaj kuaj, kuaj tag ces lub tsheb tuaj thauj mus, coj mus, kuv kuj tsis paub tias yuav hais li cas thiab yom, lub tsheb thauj mus coj nws mus tu zoo zoo tas ces coj mus tso tom tub yees los yog tias tso tom lub tsev txias kom nws txias txias ces txog lub sij hawm ces mam thauj los ua ntees li no xwb os. Teb chaws no ces nws muaj nws lub tsev ua ntees li no na. Es li no xwb, ua tsaug sawv daws los koom kuv.